cih leh Luka 19:1 panin ah 10, Jesu le Zekhe a kimuhna tawm ensuk leng, lunggulh ka hih manin ah hih thulu hong teel ing. In ah a thulu ah pen Jesu le Zekhe ci-in ah na na ki-at pah in ah, in a masa in ah Zekhe i cih pen i theihsa mah bangin amah pen Jeriko khua ah a na om hi a, hih Jeriko khua ah a om sungin ah ama sep pen siahdong ukpa, a siahdong maimai hi loin ah a ukpa zong na na hi-in, makaipi khat ahihna tawh zong, ama tungah aman sum le pai ahi zongin ah thuneihna pen tampi na na nei hi cih kimu thei hi. A nihna ah amah pen mihau khat hi ci ahih manin ah a nasepna panin zong sum tampi ngah in ah neih le lam zong pen hau mahmah hi cih zong hih takah Lai Siangtho in ah hong gen hi. A thumna ah mi tuntom le hanciam nopna a nei mi ci-in ah amah pen a tuntom hi ci-in ah Lai Siangtho in ah gen hi. Tua ciangin ah hanciam maw, in ahihna khempeuh zong hanciam nopna a nei khat hiam tang ding, bang hang hiam cih leh, siahdong veve sung panin ah ukpi ngah to ahih manin ah amah pen a hanciam mahmah mi khat hi ding a, tua khit tak ciangin ah, a tuntom hangin ah amah pen a citak mahmah mi khat zong hi leh kilawmsa ing. In ah ama i background le ama i hihna i et tak ciangin ah amah pen siahdong ukpa hi-in, tua ciangin mihau khat zong hi-in, tua ciangin ah mi tuntom khat le a hanciam nuam mahmah mi khat zong hi cih, Zekhe i hihzia tawmkhat a gen pak hi ni. Tua hi leh Zekhe pen kua tawh kimu dingin ah aman hong hanciam hiam cih leh a kimuhpih ding pa, a hanciam pa pen bang, the Son of God, Pa Pasian i Tapa Jesu hi-in ah a kimuhpih nop pa pen milian mahmah